Hola chamaquitos, bueno, hola gatitos. Hoy vamos a estar viendo cómo tener la fogata al máximo pues rápido. Tengo mucha carga porque dejé mi tablet cargando lo que hacía la mugre tarea. Este me gusta mucho porque es de gatito. Entonces nos vamos a meter a este. Porque no me gusta hacerles ver a las personas. Porque las de uno pues están todos ilusionados. Tengan de uno. Entonces mejor me quedo yo sola. Solo me gusta poner de 5 cuando voy a jugar con familiares o así. Pero así de 1, de 2, así. Ay, no. En serio, al público no. Me meto y así. ¡Rápido! Bueno, primero, sin nada de delta ni eso. Porque la verdad, ya a mí no me gusta usar delta. Bueno, sí me gusta, pero no uso. Tristemente mi tablet no hubiera daño, pero ahorita que tengamos la fogata. ¿Saben que me voy a meter aquí? Creo que no pasa nada. Ya volvimos y no pasó nada. Miren el pobre ciervo. Pero es que no tengo vendas ahorita. Si no lo reviviera ahorita luego, pero no. Es que miren su orejita. Ahorita lo vamos a ver. Pero es muy difícil para mí curarlo. Porque yo no soy así. Miren, aquí está su piernita. Y por aquí tenemos su cuernito. Lo atacó el búho. Y luego le va a dar una golpiza. Imagínense, si los atacan, ¿qué harían? Y si los ataca su compañero, pues una golpiza, ¿verdad? Bueno, a ver, vamos a ocultar. Primero tenemos que cortar todos los árboles y echarlos a la fogata. Es mejor hacerlo con amigos para rápido, pero también es mejor hacerlo solo, porque a veces no hacen caso, como que sus únicas neuronas no trabajan. A ver. Es mío. Y también recomiendo que no vayan recogiendo porque más tardado. Voy a cortar un poquito una parte de que no quiero. Conejo, aquí está. Este ya lo voy a agarrar y lo voy a dejar en la fogata. Aquí. Está muy oscuro. Mi prima prende la fogata en la noche. Miren, ya llegó Pet Trader. Nos quedan muchos árboles. Ya. Ya. Faltan muy poquitos ya. Me hackearon la cuenta casi me la hackean por hablar inglés. Pero es que esa morra también se pasa. Me dijo mensa. La denuncié. Creo que la banearon.
Pero bueno, ya se arreglaron las cosas. Ya pasó todo, creo. Por fin. Falta uno. Ay, tenía que ser un árbol. La moneda China. Por fin. Ahora de recortar. ¿Cuál recortar? Aquí estaba haciendo una tarea. Y me quedé con esas palabras, yo creo. A ver. Órale, pues ahí. No me importa que tenga hambre ahorita, como. A ver. Ya casi acabamos. Mentira. Tiene que chingar. Creo que ahorita no me va a poder atacar el venado. Y yo no he mejorado la fogata por andar en la chacharaca. Uy, no va a tocar el ciervo. Y que me aparezca el ternero. Carnero, no sé ni cómo se llama. A ver. Listo, ya terminamos. ¿Qué le pasó a la otra madera? Aquí hay más. Primer día de la comida. Que no se aguanta el hambre. El move juego. Creo que ya acabamos. Ya sé que tengo hambre. ¿Qué quieres que haga? Ya. Ahí ese árbol ya me dio flojera. Ya terminamos prácticamente. A ver, voy a echar todo a la fogata, ya valió. El carbón al último, no sé ni por qué, pero al último. Otra vez lo esparcimos. Nos va a quedar mínimo al 4,5, si no es que más. Ya valió mi partida. Y terminamos.
Vamos a poner esto. Y ya nos podemos ir tranquilos. Bueno, si es de noche. Si es de noche, no tanto por el búho o la cabra. Pero ya además, ya no. Ya atacarla, ¿sabes qué? Que me muera. No, no, que hablarle a su amigo. Ya ni yo hablándole al perrito. A mi vecino. Me parece acosador. Ja, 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 no puedo. Y ahora voy a poder abrir Félix. Pero antes una fotito. Ahora sí, vamos. Felices abrir esto. Motosierra. Me tiro de un puente fácilmente. Prima. Hijos de la... Ay, qué bueno que hay un pastel, bendecida. Bueno, se ve una isleña muchacha, aislada está del montón, todo en contra. Y ahora vamos a agarrar todos los carbones. Bueno, no todos. Lobo. Cómplice. No caigan en esas trampas de ahí. Matan rápido a los lobos. Más los alfas que hacen como una pirámide. Tanto hacen que matan bien rápido. De 2 mordidas matan. Nos acaba de tocar el peor bioma para mí. No, bueno, no tanto, porque aquí no me congelo al menos. Uy, no me alcanzan. Ya. Y con esto tal vez ya podamos mejorar la fogata al nivel 4. No, 5. Así, listo. Es mejor irnos comidos a explorar. Así podemos evitar muertes inesperadas. Ñam, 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 ñam. Ñam. Y nos largamos. Falta un mapa, pero es que no sé. Aquí no había explorado. Te tocado. Uy, no puede. También burros. Diciéndolo después de que me mataran 20 veces prácticamente. Me está siguiendo. Ni que fuera un acosador. Pues literal sí. Iba a decir, ocupamos pastel, pero no.
No hay un pastel ahí. Miren, miren. Así hace como una pirámide. Lo mejor que nos puede tocar para la fogata. Aquí hay un bote de combustible. Y aquí no. Miren, se quiere subir. Gracias, juego, me amo. ¿Qué me importa? Aunque es que me va a spawnear como 20 osos. Sí, no hay generoso. Eso sí, jamás. Bro, casi me voy al Panteón de Belén. Pura mierda. Qué tonto. No saben subir ni unas escaleras. Hay que tocar un rifle. Siempre me persiguen muchos lobos. Son mis amigos. Y hacemos picnics. Más bien hacen un picnic con mi. Y justo en el mejor momento me saca de la partida y me muero. No, por favor, gasolina, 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 gasolina. No, petróleo, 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 petróleo. Oh my god, wow. Wow, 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 wow. Yo creo que ya con esto. No. No, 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 no. No me voy a dejar. Vienen los muy. Está Petrader. Ah, no, ese no es Petrader. Ese es el de la ropa. A ver, no tengo dinero. I'm sorry for you. Que no te voy a comprar. Ya va a ir. Están los mugres. Mira. Ahí están. Vengan acá, no estoy ciega. No nací ayer ni estoy ciega. Ven acá. Tu amiguito, tampoco estoy ciega, ¿eh? Para tu amiguito. Mira, extrañas a tu amiguito, pues te mando con él. No me importa. Es cosas feas. Y listo. Ya tenemos el juego completado. Es más, me voy a tomar una foto. Ya hace tiempo del día 5. Pero se me trabó. Ay, ya iba a aventar mi tablet. Bien que sabe, bien que sabe. Y con la hacha fuerte. Y con la hacha antigua. Que era antigua hacha. Old axe, era old axe. Es hacha vieja, algo así, ¿no dices? Bueno. Old axe. Bueno, ya nos vamos. Y ahora vamos a ir por los niños. Bueno, ya después hago eso. Chao.